La vie chante dans nos silences et rêve dans notre sommeil. Même lorsque nous sommes vaincus et humiliés, la vie trône dans les hauteurs. Et quand nous pleurons, la vie sourit au jour, et elle reste libre, quand bien même nous traînons nos chaînes. Souvent nous traitons la vie de noms amers, mais seulement quand nous sommes nous-mêmes amers et sombres. Et elle nous semble vide et vaine, mais seulement lorsque notre âme s'en va errante en des lieux désolés et que notre cœur est ivre d'un excès d'attention envers le moi. La vie est profonde, élevée et lointaine. Bien que seule votre large vision puisse parvenir à ses pieds, et pourtant elle est proche. Et bien que seul le souffle de votre souffle puisse atteindre son cœur, et pourtant l'ombre de votre ombre croise son visage, et l'écho de votre cri le plus ténu devient un printemps et un automne dans sa poitrine. La vie est voilée et cachée, tout comme votre plus grand moi est caché et voilé. Et pourtant, quand la vie parle, tous les vents deviennent paroles. Et si elle parle davantage, les sourires sur vos lèvres et les larmes dans vos yeux deviennent eux aussi paroles. Quand elle chante, les sourds entendent et sont écoutés. Et lorsqu'elle s'approche, les aveugles la voient et, stupéfaits, la suivent avec étonnement et émerveillement. Il cessa de parler, et un immense silence enveloppa le peuple. Et de ce silence s'élevait un chant inaudible, et tous s'en trouvèrent consolés de leur solitude et de leur souffrance. Et un autre disciple lui dit : « Parle-nous de ce qui, en cet instant même, se meut dans ton propre cœur. » Il posa son regard sur ce disciple, et il y avait dans sa voix un son pareil au chant d'une étoile lorsqu'il dit : « Dans vos rêves éveillés, lorsque vous plongez dans le mutisme pour être à l'écoute de votre moi le plus profond, vos pensées, comme des flocons de neige, se laissent choir en virevoltant pour revêtir d'un blanc silence tous les sons de vos espaces. Et que sont les rêves éveillés sinon des nuages qui bourgeonnent et fleurissent sur l'arbre céleste de votre cœur? Et que sont vos pensées, sinon des pétales de fleurs que les vents de votre cœur sèment à la volée par-dessus champs et collines? Comme vous attendez la paix jusqu'à ce qu'en vous l'informe prenne forme, ainsi
les nuages se rassemblent et s'amoncellent jusqu'à ce que les doigts bénis transforment leurs gris désirs en petits soleils, lunes et étoiles de cristal. Puis, Sarkis, celui qui était à demi sceptique, parla et dit « Mais le printemps viendra, et toute la neige de nos rêves et de nos pensées ne pourra que fondre et disparaître. » Il répondit alors « Quand le printemps viendra chercher sa bien-aimée dans les bosquets et les vignes assoupies, la neige fondra, certes, et coulera en rivière pour rejoindre le fleuve dans la vallée et pour être les chansons des myrtes et des lauriers. C'est ainsi qu'à l'arrivée de votre printemps, la neige de votre cœur fondra et votre secret coulera en rivière pour rejoindre le fleuve de la vie dans la vallée. Et le fleuve prendra dans les bras votre secret pour le remettre à l'immense mer. Il n'est rien qui ne fonde et ne se transforme en chanson lorsqu'arrive le printemps. Même les étoiles, ces énormes flocons de neige qui tombent lentement sur ces vastes champs, fondront pour devenir des rivières chantantes. Lorsque le soleil de son visage se lèvera par-dessus le très large horizon, quelle harmonie glacée refusera de se muer en mélodie fluide? Et qui d'entre vous refuserait d'être les chansons des myrtes et des lauriers? Ce n'était qu'hier que vous vous laissiez bercer au rythme de la mer mouvante, et vous étiez dénués de rivage et de moi. Puis, le vent, le souffle de la vie, vous a tissé tel un voile de lumière sur son visage. Par la suite, sa main vous a recueilli pour vous donner forme, et la tête relevée, vous avez recherché les hauteurs. Mais la mer vous a suivi, et son chant vous tient toujours compagnie. Bien que vous ayez oublié vos liens de parenté, à jamais la mer revendiquera son titre de mère, et à jamais elle vous appellera vers elle. Au cours de vos errances dans les montagnes et les déserts, vous vous souviendrez toujours de cette fraîcheur au tréfonds de son cœur. Et bien que souvent vous ne sachiez pas l'objet de votre ardent désir, alors qu'en vérité, il s'agit de sa paix immense et rythmée. Et comment pourrait-il en être autrement? Dans les bosquets et les charmilles, quand la pluie danse comme des feuilles par-dessus la colline et que la neige tombe telle une bénédiction et une alliance, dans la vallée, lorsque vous menez vos troupeaux à la rivière, dans vos champs où les cours d'eau, pareils à des ruisseaux d'argent, confluent tous ensemble avec la vêture verdoyante, dans vos jardins, quand la rosée du matin reflète les cieux, dans vos prés, lorsque la brume du soir voile à moitié votre chemin, en tous ces lieux, la mer est avec vous, un témoin de votre héritage et un appel à votre amour. C'est le flocon de neige en vous qui court vers la mer.